En la casita de Oriana, creemos que cada uno de nuestros gatos merece una historia extraordinaria, pero ella es especial. Les presento a Estela. Su temperamento y su cariño nos han cautivado desde el primer día. Por eso no estamos buscando solo un hogar. Estamos buscando a la familia ideal para ella. Hemos abierto un proceso de selección único, donde daremos en adopción a Estela, y queremos conocer a quienes estén listos para integrar a una gata tan especial en su vida. No es un concurso, es una búsqueda consciente para asegurar su bienestar. Si sientes que tu hogar es el lugar que Estela merece, sigue nuestra cuenta y lee las instrucciones en la descripción. Estamos deseando conocerte.